وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقال بعض العلماء: الحلم أرفع من العقل، لأن الله تعالى تسمى به. لأن الله تعالى تسمى به. وقال رجل لبعض الحكماء: والله لأسبنك لأسبنك سبا يدخل معك في قبرك. فقال: معك لا يدخل. فقال: معك يدخل لا معي. Bismillahirrahmanirrahim. Dan berkatalah sebahagian ulama, bermula sifat kelembutan itu lebih tinggi daripada akal. Karena bahwasungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tusammiya, li'annallaha ta'ala tusammiya bihi, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dituntut namakan akan dianya Allah dengannya hilmu. Dan berkatalah sebahagian ulama, bermula sifat kelembutan itu lebih tinggi daripada akal, karena bahwasungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dituntut namakan akan dianya Allah dengannya sifat hilmu. Jadi, kheun sebahagian ulama, sifat lembut, santun, ya, memaafkan orang lain, nyan lebih tinggi derajat jih ketimbang daripada akal. Alasan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dinamakan dengan Al-Halim. Halimun tuhibbul afwa, kan? Ya, salah satu daripada nama Allah adalah, ya, Al-Halim, yang maha lembut, yang maha memaafkan. Ya. Jadi, karena hilmu nyan salah satu daripada nama Allah, sedangkan al-aqlu hana, ya, nama Allah. Maka dari nyan sebahagian ulama mengatakan bahwa sifat kelembutan itu lebih tinggi daripada akal. Wa qala rajulun li ba'dil hukama, dan berkatalah seorang laki-laki bagi sebahagian hukama, peue kheun, "Wallahi la asubbannaka sabban yadkhulu ma'aka fi qabrika." Demi Allah, sungguh aku caci akan engkau akan sebagai cacian yang masuk ianya cacian beserta engkau di dalam kuburan engkau. Faqala, maka berkata ianya ba'd hukama, "Ma'aka yadkhulu," beserta kamu masuk ianya cacian. "La ma'i," tidak masuk besertaku. Jadi, kheun sidroe ureuëng, "Demi Allah, nyoe lôn caci droeneuh, ya, cacian nyang itamong keudeh lam kubu droeneuh. Itamong sajan lam kubu neuneubah." Ya. Geujaweueb lé ba'd hukama nyan, "Sajan gata itamong cacian nyan, kon sajan lôn. Sajan lôn han itamong. Nah, tapi sajan gata." Nyang basa geutanyoe sang yadkhulu ma'aka fi qabrika, kuteuk na beutingat sampai maté ni. Nyang basa geutanyoe, ya, ya, demi Allah, kuteuk na droeneuh beutingat sampai maté ni. Ha, trok lam kubu keudeh neuba. Geujaweueb lé Ukamah, ya, hana itamong cacian nyan sajan lôn, tapi sajan gata itamong. Ya. Hai ureuëng peubuet buet brok eunteuk cacian. Pane na buet brok nyan digeusé ateueh korban, ya? Ateueh peulaku jih keudeh. Ha, kon di ateueh korban. Wa marral Masihu bnu Maryama alaihi salatu wassalam biqaumin minal Yahudi. Faqala lahu syarran, faqala lahum khairan. Faqila lahu innahum yaquluna syarran, wa anta taqulu khairan. Faqala kullun yunfiqu mimma indah. Lewat oleh Al-Masih bin Maryam alaihi salatu wassalam dengan satu kelompok masyarakat daripada Yahudi. Faqalu, maka berkata oleh mereka itu Yahudi baginya Nabi Isa alaihissalam akan kejahatan. Faqala lahu khairan, maka berkata ianya Isa alaihissalam bagi mereka itu orang-orang Yahudi akan kebaikan. Faqila lahu, maka dikatakan orang baginya Isa, innahum yaquluna syarran. Sesungguhnya mereka itu orang-orang Yahudi, itu berkata oleh mereka itu akan kejahatan. Wa anta taqulu khairan. Dan bermula engkau itu engkau katakan akan kebaikan. Faqala, maka berkata ianya Isa alaihissalam, kullun yunfiqu mimma indah. Bermula tiap-tiap itu berinfak ia daripada barang di sisinya tiap-tiap. Jadi Nabi Isa neulewat saboh keulompok Yahudi. Tem lewat Nabi Isa keunan. Ya, ikheun barangkapeue keu Nabi Isa. Ya, perkataan-perkataan yang keji. Kemudian lé Nabi Isa neujaweueb, ya, dengan kebaikan. Awak jih peugah kejahatan, Nabi Isa neujaweueb dengan kebaikan. Kheun sahabat Nabi Isa. Ya, ya awak jih brok-brok ikheun keu droen, droen gét-gét keu awaknyan. Neujaweueb lé Nabi Isa, maséng-maséng ureuëng geuh nyan geumeunafakah deungon putra nyang na sajan geuh. Ya, geuinfak, geupeurgunakan putra nyang na sajan. Meunyoe sajan geuhnyan nyang na keujahatan, nyan ya iteubiet keujahatan. Meunyoe sajan geuhnyan nyang na keubaikan, até iteubiet keubaikan cit. Ya, jadi watée ureuëng berbicara keujahatan, nyan tanda le jahat sajan geuh. Ya, nyang keu nyan nyang geumeunafakah. Hana geuteupeue bri laén, nyan nyang na. Ya, meunyoe ureuëng le keubaikan, nyan geuinfak keubaikan. Ya. Putra nyang na dalam nyang keu nyan iteubiet u luwa. Ya, putra nyang na dalam nyan iteubiet u luwa. Meunyoe dalam nyan brok, até iteubiet brok. Meunyoe dalam gét, até iteubiet gét. Nyan putra nyang na dalam nyan putra nyang tapeutamong. Ya, meunyoe tapeutamong broh, nyan até iteubiet pasti broh. Meunyoe tapeutamong gét, até iteubiet gét cit. Nyan ban neusikapi lé Nabiullah Isa alaihissalam. Tengok ke nyang di mendé. Ban cara nyan awak nyang ka iteunak dia bah meunan keudeh. Peue nyang na nyang keu nyan ya iteubiet. Nah, awak nyan nyang na teunak sajan ni ka keu nyan iteubiet. Nyan tanyoe tabalah teunak, berarti tanyoe pih nyan sajan teuh. Nggak? Ya, putra nyang na, nyang keu nyan tainfak peue nyang na mudah. Nah, ureuëng mudah keujahatan ka keu diinfak keujahatan, ureuëng mudah keubaikan ka keu diinfak keubaikan. Nyan berarti jeuet keu tanda putra nyang le dalam. Wa qala Luqmanu salasatun la ya'rifuna illa inda salasatin. Dan berkatalah Luqman, bermula tiga golongan, la yu'rafuna, itu tidak dikenalkan akan mereka itu kecuali ketika tiga perkara. Lhée droe ureuëng hana taturi, melainkan watée na keujadian lhée peukara. La yu'raful halimu illa indal ghadab. Tidak dikenalkan akan orang yang lembut kecuali ketika marah. Ya, ureuëng nyang halim, ureuëng nyang memaafkan, ureuëng nyang santun, nyan taturi geuhnyan santun nyan keu watée beungéh. Arti jih watée ipeubeungéh geuhnyan lé gob, nyan inan taturi sidroe-droe ureuëng nyan halim geuhnyan atawa kon. Meunyoe geuhnyan hana, peue kheun, melakukan yang dikehendaki oleh marah, nyan berarti geuhnyan ureuëng halim. Meunyoe geuhnyan hana beungéh, nyan berarti geuhnyan halim. Jadi hana pat tauko ureuëng nyang lembut meunyoe kon ketika na sesuatu sebab marah. Sebab marah ka na, tapi geuhnyan hana marah. Oh, geuhnyan berarti ureuëng lembut. Ya. Nyoe teungoh jieb-jieb kupi nyan hana ukoran. Ya. Até ka na seubab-seubab beungéh nyang taeu kiban ureuëng. Wala syaja'u illa indal harbi, dan tidak dikenalkan akan orang berani kecuali ketika peperangan. Ya. Kon bak haba beuhe nyan. Lam prang kiban. Ha, na geusé, ya. Ya. Nyoe bak surah ureuëng lét buet na ék culimeng. Ya, peue pagab, ya, peue lét nyan baru teupeue beuhe. Ya. Nyoe syuja, ya, peue kheun ureuëng-ureuëng nyang beurani lam prang ideh taeu. Nyoe geuhnyan geutaju di ateueh musoh, han geugeusé, nyan berarti geuhnyan pemberani. Meunyoe kon teungoh prang, kon lam teungoh prang nyan hana ukoran. Walal akhu illa indal hajati ilaihi, dan tidak dikenalkan akan saudara kecuali ketika berhajat kepadanya saudara. Ya, persaudaraan, saudara geutanyoe pajan taturi watée tapeureulée keu jih. Ya? Ya, watée tapeureulée keu jih. Ya, item bantu teuh. Nyan nyoe saudara. Ya? Ya, watée hana peureulée, nyan hana ukoran. Geutanyoe biasa até ka peureulée ka deuh saudara, ya? Ya, ya. Nyoe untuk taturi geuhnyan saudara geutanyoe peue kon, ci laporkan hajat. Ya. Meunyoe geuusaha untuk hajat geutanyoe, nyan berarti nyoe na persaudaraan, ya. Ya. Meunyoe tapeugah geuabaikan, nyan berarti hana persaudaraan. Ai meunyoe beuhe-beuhe biasa, teumasok walek bui nyoe. Meunyoe beuhe biasa. Nyoe hana pat tauko lé, prang hana lé, kiban cara tauko ureuëng nyoe. Ai taeu bak. Teuga meutem lewat nyoe teuga. Arti jih, ureuëng nyang siap, ya, berkorban nyan ureuëng beuhe, ya. Nah, ada korban-korban yang bermanfaat. Ya. Bék sigoe ureuëng lé bui bunoe geujak wa bui kan. Ngon ikeu lé gob nyang beuhe kon dit. Ya. Kon pengecut berarti nyan. Nanti akhun, ya, saudara, dipeugah hajat. Ya. Hai tabantu, na solusi lah. Hana solusi, nam seumangat. Kok jih, na lah tampung bacut kan? Ya. Dipeugah kiban cara, tak usah aku. Putra susah, beureuh hana, nyan nikah susah. Gob meukat kira dan. Tingkat nyan seumangat kana, saudara kon. Saudara, nyoe pat na BO. Ya, nyang mita peue-peue nyang meurumpok, beutôi kan? Atau bak lôn hana teupuna, keunoe jak. Ya. Na solusi, nyan saudara. Ya, seumangat mantong, nyoe ureueng bagah-bagah weueh jeuet lagèe bunoe. Ya. Nam pupuk kau kan? Ya. Nyan meunan jaweueb ju. Ya. Jadi ureueng nyang leumoh nyan payah peukuat jih. Bèk teuweueh nyan, geutanyoe pih weueh teuh. Nyang brat ju weueh geuh nyan. Ya, iban ti payah geureudôm teuh. Nyan teukeujot jantong ngat kuat, ngat biasa kuat. Wa dakhala ala ba'dil hukama'i sadiqun lahu. Dan masuk di atas sebahagian hukama oleh taulan baginya ba'at hukama. Faqaddama ilaihi ta'aman, maka menghidang ianya ba'at kepadanya teman dekat akan makanan. Nah, sadiq nyan teman dekat, ya. Fakharajat imratun, imratul hakim. Maka keluarlah istri orang bijak. Wa kanat sayyi'atal khuluq, dan ada ianya istri itu yang buruk akhlak. Farafatil ma'idata, maka mengangkat ianya istri akan hidangan. Wa aqbalat ala syatmil hakimi, dan menghadap ianya istri di atas mencaci orang bijak. Fakharaja sadiqu mughdiban, maka keluarlah teman dekat, hal keadaan teman dekat itu yang marah. Ya. Jadi na sidroe hukama, ba'at hukama, trok ngon rumoh geuh, ngon akrab that. Nah, ka meutingku tijik dua. Geubeuet treuk makanan. Lheueh geubeuet makanan, ka geuteubiet peurumoh geuh. Beukheun lé hukama nyan, silakan peue nyang na mudah. Geuteubiet peurumoh geuh, geucok hidangan nyan geuba keudéh likot. Nah. Lheueh nyan geucaci lakoe geuh lah. Nyang kon-kon. Nah, nan deupue nyang meusen. Nah, nam soe-soe trok ka neubeuet peue-peue nyang na. Ka geumpéh-péh. Geumpéh-péh keu lakoe gara agak peujamé ngon geuh bunoe. Beudôh ngon nyan teubiet treuk. That icah geuh. Na teuleuk peurumoh ngon geuh nyan. Fataba'ahul hakimu, maka mengikuti akan dianya taulan oleh orang bijak. Geuteutôt, ya, lé ba'at hukama meunoe. Geuteubiet ju aneuk buah teupeu woe ju, ya. Geuteutôt di likot. Wa qala lahu, dan berkata ianya hakim orang bijak baginya teman dekat. Tazkuru yauma kunna fi manzilika, nat'imu fasaqatat dujajatun alal maidati fa afsadat ma alaiha. Falam yaghdib ahadun minna. Qala, "Na'am." Berkata ianya hakim baginya teman, "Engkau ingat, pada suatu hari yang adalah kami di dalam rumah engkau?" Nut'imu, nat'imu, di dalam rumah engkau, kita makan. Fasaqatat dujajatun alal maidah, maka jatuhlah ayam di atas hidangan. Fa afsadat, maka merusak ianya ayam akan barang di atasnya hidangan. Falam yaghdib, falam yaghdib ahadun minna, maka tidak marah seseorang di antara daripada kita. Qala, berkata ianya teman dekat, "Na'am." Ingat. Jadi geuseutôt keudéh watée ka trôk, neudong ilée. Ya, geutanyong lé lakoe ureuëng inong brôk akai bunoe. Na teuingat neuh uroe nyan? Até taneuk pajoh makanan lam rumoh droen. Barô taneuk pajoh makanan, ka igrôp manoe. Ubena makanan lam hidangan reuleuh mandum. Ya. Tapi, hana di antara geutanyoe nyang beungéh uroe nyan kah? Nyoe kheun, teuingat lôn kheun. Nyoe na keujadian uroe nyan. Ya. Qala, berkata ianya hakim, orang bijak, "Fahsibu anna hadhihi mislu tilkad dujajah." Maka aku kira bahwa sungguh ini perempuan itu umpama demikian ayam. Kan? Ya. Jadi, meunyoe meunurot lôn, nyan ureuëng inong lôn nyang bacut taho ngon manok droen uroe nyan. Ya. Fasara anir rajuli ghadabuhu, maka hilang daripada laki-laki itu oleh marahnya. Wansarafa, dan berpaling ia. Ya, gadôh teuk beungéh teman dekat. Teuma juga beungéh kan. Dudoe bak geupulang keujadian. Ya, pun peubeungéh droen. Kamoe ureuëng keunan di keujadian di rumoh droen lagée nyan. Manjih manoe. Ya. Nyoe, ureuëng inong lôn, jeuet taho manok droen. Gadôh beungéh. Wansarafa, berangkat. Wa qala, dan berkata ia, "Sadaqal hakimu. Al-hilmu syifa'un min kulli alamin." Dan berkata ianya Sadek bunoe, "Sadaqal hakimu, benarlah orang bijak." Berkatalah, berkata ianya peue kheun Sadek, ya, peue kheun, "Sadaqal hakimu, benarlah orang bijak." Peue teuma geukheun lé orang bijak, "Al-hilmu syifa'un min kulli alamin." Bermula kelembutan itu obat daripada tiap-tiap kepedihan. Ya, geutamah lom lé nyan deungon ka beutôi, ya, ureuëng bijak peugah. Peue teuma geupeugah lé ureuëng bijak, kelembutan nyan ubat daripada segala kepedihan. Pedih até nyan ubat jih adalah, ya, kelembutan. Muphom kah? Nyang teuh. Nyang keu. Nyan geuh nyang ka puléh geuh. Nyan ureuëng agam nyang woe ka trok meutorek bunoe. Bak geupulang haba nyan. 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 Puléh beungéh geuh. Peudeh até geuh bunoe bak geuingat jih jak beuet hidang bunoe rab-rab geupajoh kai pina. Ya. Deungon keubijakan hukama nyan. Ya. Puléh beungéh geuh. Ya, até-até geuh hana peudeh lé. Kiban? Puih kira. Ai kan beungéh deungon lé ureuëng inong. Man hana geukheun ureuëng inong geuh nyan kan? Ha, anna hadhihi mislu tilkad dujajah. Bahwa sungguh ini kheun keujadian nyoe, nyoe bacut taho ngon manok droeneuh ureuëng nyan tu. Hai kadang hana geupeugah ureuëng inong lagée nyan, lagée manok kan? Keujadian uroe nyan rhot manok, hanjeuet tapajoh lé makanan. Uroe nyoe hanjeuet lé tapajoh makanan gara-gara beuet lé ureuëng inong, kadang nyan nyang kheun hadhi kan. Hai teuh mangat tasurah kan keudeh jiwoe kan. Lalu nyan damir pita tak neh hadhi. Kon hadza kheun. Wa daraba rajulun qadama hakimin fa auja'ahu. Falam yaghdib. Faqila lahu fi dzalika. Faqala, "Aqamtuhu maqama hajrin ta'assartu bihi." Nah, fazabahtul ghadabah. Dan memukul oleh seorang laki-laki akan tapak orang bijak. Fa'auja'ahu, maka menyakiti ianya pukulan akan dianya orang bijak. Falam yaghdib, maka tidak marah ia. Nah, sidroe ureuëng geupoh tapak hakim. Sakét geuh. Ya. Tapi hana beungéh geuh. Ya, brat ipoh, ya, ipoh. Tapi hana beungéh geuh. Faqila lahu fi dzalika, maka ditanyakan orang baginya orang bijak pada demikian kejadian. Tanyong lé gob. Pakon hana beungéh duek na ipoh, kon brat ipoh? Faqala, maka berkata yang orang bijak, "Aqamtuhu maqama hajrin." Aku pertempatkan akan dianya laki-laki itu pada tempat batu. Anak batu. Ta'assartu bihi yang teuganteuh. Teuganteuh peue bahasa Indonesia? Pat teupeu? Ya. Hah? Aku pertempatkan akan yang laki-laki pada tempat anak batu yang tersandunglah aku dengannya anak batu. Nah, tersandung tuléh lom teuganteuh. Nah, ente ka hana mampu, hana mampu lom tu. Nah. Ya, ta'assartu, ta'assara, ka tersandung, ya, tersandung, ya, peue lom. Teutap lam kamus, ya, buat lom bahasa Arab tu. Fazabahtul ghadaba, maka aku sembelih akan kemarahan. Geujaweueb, lôn anggap, lôn posisikan ureuëng poh lôn nyang bunoe lagée aneuk batée. Ya, teuganteuh ngon aneuk batée sakét. Ya. Tapi kan hana tapeubungéh droe teuka aneuk batée. Nyoe geuh nyan lagée nyan, sakét-sakét geupoh lôn, tapi lôn anggap nyan aneuk batée teuganteuh. Ya, gara-gara lôn anggap meunan, ya, maka terbunuhlah kemarahan. Hana ibeudôh lé marah. Wa qala Mahmudul Waraq, dan berkatalah Mahmud Al-Waraq, "Sa'ulzimu nafsi sufha an kulli muznibin, wa in kasurat minhu alayyal jaraimu. Wa man nasu illa wahidun min salasatin, syarifun wa masyrufun wa misli muqawimun. Famal ladzi fauqi fa'arifu qadrahu, wa attabi'u fihil haqqa wal haqqu lazimun. Wa ammal ladzi duni fa in qala suntu an ijabatihi irdi, wa in lama laimun. Wa ammal ladzi misli fa in zalla au hafa tafaddaltu, innal fadla bil hilmi hakimun. Innal fadla bil hilmi hakimun. Sa'ulzimu nafsi. Ya, dan berkatalah Mahmud Al-Waraq. Ya, dalam bentuk syair ke? Ya, putra kheun, "Sa'ulzimu nafsi sufha." Akan aku lazimkan akan diriku akan kemaafan, akan memaafkan, an kulli muznibin, daripada tiap-tiap orang yang berbuat dosa. Wa in kasurat minhu alayyal jaraimu, sekalipun banyak daripadanya orang yang berbuat dosa di atasku oleh segala dosa-dosa. Ya. Lôn akan lôn peulazem droe lôn untuk memaafkan setiap orang yang berbuat dosa terhadap lôn. Walaupun dosa jih nyan jai that-that peubuet di ateueh lôn. teutap lôn peumeu'ah jih. Lôn peulazem droe lôn untuk peumeu'ah. Wa man nasu illa wahidun min salasatin, dan tidak adalah manusia kecuali itu satu daripada tiga macam. Ubena manusia nyoe hana keuluar daripada salah satu daripada lhée macam. Syarifun, bermula salah satunya tiga, itu syarif, orang yang mulia. Wa masyrufun, dan yang dimuliakan. Wa misli mukawimun, dan seumpamaku menyamai ia. Ya. Manusia nyoe lhée macam. Syarif, ureuëng nyang mulia. Nyang keudua, masyruf, nyang dimuliakan. Gobnyan mulia hana, cuma tapeumulia-peumulia lé geutanyoe. Nyan masyruf. Meunyoe syarif nyan droe geumulia. Tapeumulia lé geutanyoe atawa hana, gobnyan teutap mulia. Nyang keudua, masyruf, nyang dimuliakan. Gobnyan hana mulia, ureuëng hina. Ya, masyruf nyan bermakna ureuëng hina jeuet di. Ya. Hai nyang dimuliakan, ka hana? Ya, hana mulia gobnyan. Ya, ureuëng hina. Nyang keulhée, ureuëng lagée lôn. Nyang kheun Mahmud Al-Warraq. Lhée macam. Ureuëng mulia, ureuëng nyang hina, ureuëng nyang lagée lôn. Wa misli mukawimun. Dan seumpamaku mukawimun yang sama ia. Fa ammal ladzi fauqi fa'arifu qadrahu. Maka adapun bermula orang-orang di atasku, itu maka niscaya aku kenal akan kadarnya. Wa attabi'u fil haqqa, dan aku ikuti padanya akan kebenaran. Dan bermula kebenaran, kebenaran itu mesti ianya kebenaran. Ureuëng nyang i ateueh lôn nyan lôn tudub kadar gobnyan. Lôn turi gobnyan, lôn makrifah. Dan lôn, ya, pasti lôn ikuti kebenaran nyang na bak gobnyan. Mengikuti kebenaran nyan adalah sesuatu yang mesti. Wa ammal ladzi duni, dan adapun bermula alladzi di bawahku, itu maka niscaya, jika berkata ianya alladzi, suntu, niscaya aku bentengi daripada menjawabnya alladzi akan kehormatanku. Wa in lama laimun, sekalipun dicela oleh orang-orang yang mencela. Nyan bah. Meunyoe ureuëng u miyueb lôn, nyan meunyoe peugah haba, nyan ilôn lôn jaga keuhormatan droe lôn. Lôn bentengi keuhormatan droe lôn. Kiban cara lôn bentengi keuhormatan? An ijabatih, tidak menjawab. Ya, aku bentengi jauh daripada menjawabnya alladzi, akan peue lôn bentengi akan keuhormatanku. Hana lôn jaweueb nyan. Ya, meunyoe tajaweueb, nyan runtoh keuhormatan teuh. Meunyoe ureuëng iyueb lôn, ipeugah haba, barang kapeue nyan beudôh lôn, lôn jaweueb, nyan runtoh keuhormatan. Lôn jaga keuhormatan. Kiban cara? Hana jaweueb. Wa in lama laimun, sekalipun dicela oleh orang-orang yang mencela, ikheun bangai lé gob keu lôn kah, ikheun keudeh. Hana wibawa sagai droe, hina that jiwa droe, dum nyan ka ikheun hana balah-balah, ka ikheun lé ureuëng, hana teupeureumeun nyan. Wa ammal ladzi misli, dan adapun bermula orang-orang alladzi seumpama aku, fa in zalla au hafa, maka jika tergelincir ia atau salah ia, tafaddaltu, niscaya aku berbuat baik. Innal fadla bil hilmi hakimun. Sesungguhnya kelebihan dengan kelembutan itu orang yang bijak. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang seumpama ngon lôn, berarti gobnyan bak teungoh-teungoh, ya? Ureuëng nyang saban lagée lôn, meunyoe tergelincir jih silap, ya, khilaf nyoe kheun awak lawét nyoe, ka salah jih. Nyan tafaddaltu, ya, lôn berbuat baik keu jih. Ya, karena kelebihan berbuat kelebihan dengan kelembutan itu orang yang bijak. Ya, ureuëng nyang bijaksana, yaitu berbuat baik, menganugerahi keu ureuëng laén dengan sifeuet kelembutan. Jadi, meunyoe ureuëng ya teuh, nyai geuhnyan berarti ureuëng-ureuëng nyang beunar. Taikot keubeunaran ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng ya yub geutanyoe, ya, jahé teuh, ipeugah haba barang geupeue, tajaga keuhormatan droe teuh, bék tajaweueb. Ikheun lé gob geutanyoe bangai, ka keuh ikheun keudeh. Ya, leumoh that jiwa droe, hana beuhe sagai droe, kolot that droe. Ya, dub nan saboh umpang ikheun keudroe, meusikrek hana jaweueb. Bah ikheun keudeh. Ya, bak meunyoe tajaweueb, berarti geutanyoe taruntuhkan keuhormatan droe. Ureuëng nyang seutara ngon geutanyoe, tateukeudi jih silap, berbuat salah terhadap geutanyoe, ya, silahkan berbuat baik kepada ureuëng nyan. Ya, karena berbuat baik dengan kelembutan itu adalah orang-orang yang bijaksana. Ya, baik. Mahmud Al-Warraq. Nyang dah? Gobnyan nyan nyang keuh Mahmud Al-Warraq. Mahmud Al-Warraq nyan, ya, paleng kureueng tabi'in, tabi'ut tabi'in nyan. Bak meunyoe inoe dalam Ihya, até kheun asar inoe kan sahabat, malém na haba teumasok lam asar kalam tabi'ut tabi'in, ya. Nyan lam fikih, asar nyan sahabat tok. Nah, hana roh tabi'ut tabi'in. Meunyoe inoe lam até geukumpulkan asar, sahabat, tabi'in, roh. Tabi'ut tabi'in. Lagée Sufyan As-Sauri nyan tabi'in, ya? Tabi'in. Berarti nyoe Mahmud Al-Warraq, nyang paleng kureueng sang tabi'in. Kurun keulhée, ureuëng udeb bak kurun keulhée. Biasa Ibrahim Al-Warraq, Mahmud Al-Warraq. Ya. Nyang kheun nyan. Ha. Bunoe kan berkatalah Mahmud Al-Warraq. Peue neukheun lé Mahmud Al-Warraq. Akan lôn peulazem diri lôn untuk memaafkan daripada tiap-tiap orang yang berbuat dosa terhadapku, sekalipun dosanya banyak. Arti jih, lôn akan lôn peulazem droe untuk memaafkan ureuëng-ureuëng nyang berbuat salah terhadap lôn sekalipun banyak. Nah. Nyan soe nyang kheun? Mahmud Al-Warraq. Oleh nyan manusia nyoe hana lepas daripada salah satu daripada tiga macam. Orang yang mulia, masyruf, dan orang yang seumpama denganku, yang sama denganku. Ya. Fauqi, orang-orang yang di atasku, aku ikuti. Aku tahu kadarnya dan aku ikuti kebenaran padanya. Nyang berarti soe? Alladzi fauqi, syarif, ya. Ya, maksud bunoe kan syarif, masyruf, misli, kan? Ya, alladzi fauqi, alladzi orang-orang yang di atasku, nyang maksud jih syarifun, orang yang mulia. Alian orang-orang yang di bawahku. Ya. Nyan soe? masyruf. Orang-orang yang di bawahku, nyan adalah masyruf. Lheueh nyan alladzi misli, nyan keuh nyang sekaliber dengan Mahmud Al-Warraq di tabi'in. Ngaleng gurée. Nyan, nyan deh. Nyan. Inan geumeurunoe lagée nyan. Kalon hai peurumoh brok akai. Hai keu yue kalon agama deh. Nyoe meunyoe bit that geukalon-kalon agama, nyoe ureueng inong nyan meutamah brok akai yue aju. Lagée geupeugah ideh bak ilikot ureueng nyan. Nggak? Ya, ureueng gampông ka yue cre, ka nyan hai cre-cre. Sayang, takot teulheueh goe. Nyan meukawen ngon gob. Nyoe geuh nyan geumeukawen ngon nyan. Nyan untuk geumeurunoe sampah keudroe geuh. Ya. Untuk geujaga, ya, ureueng inong geuh, nyan droe geuh ka siap. Ya, untuk meurunoe sampah nyan. Atau boleh jadi si teukalon laén bèrèh kriet hana geuteupeue. Nyoe, iréng gak cok hidangan gak pinah bunoe gara-gara kriet. Mengkriet nyan kan teumasok akhlak brok. Kadang nyang laén bèrèh dumpeue nyan, rot kriet nyan hana geuteupeue tatai. Hah? Ya. Ternyata dudoe ka geuh nyang kriet. Kiban? Peuet macam, teuh-teuh dah. Agama. Hai takalon, meunyoe takalon agama ureueng kan na ileumèe jih boh hana. Takalon jih na yak beuet. Ya. Berarti na agama bak jih. Akan na ileumèe fardhu ain. Kan ka ipeubuet nyang wajéb-wajéb, ka itinggai nyang hareuem-hareuem. Ka agama jih. Kiban? Nyan, nyan hana tadong lom. Teudak taneuk tes, nyan hemat tes. Ha. Nyoe taneuk tes ureueng nyoe peue kriet, peue hana kriet. Yoh gohlom tates, meunan hemat tes. Ka lagèe ureueng tes yoh bunoe. Ha. Ya. Adak bulan kaban tates nyan teutap asli yoh bunoe nyan. Ha. Cit ka lheueh han treuk barô. Ka takeubah lam kaca dua buleuen ka meukan. Oh, kon. Ureueng nyan keureutah han busot, até teuteuet han tutong, sidom hai jak. Teuda sibuleuen takeubah ka meukan. Nyoe geuh nyan ti. Ladôm ureueng até geumeungon paih, até ka meukongsi ka hana paih. Até geumeungon dua 15 thon nyan hana sapeue-sapeue. Geudam geumeukongsi 2 thon bicah. Sabab ka meupasang. Yoh meungon-meungon ureueng hana meupasang lom. Neh? Ya, meukleh-meukleh keudroe. Idéh mo rinoe baut. Kan? Ya, meukleh-meukleh keudroe. Watèe ka meukongsi nyan ka meupasang. Ya, barô nyan hana paih. Hai, ta-eu, ta-eu, tapike, tapike. Takdir ka hana pathèe. Nah, tika lheueh nyan berarti ka takdir. Meurunoe ju. Di awai tapike, tapeue kheun ata Nabi peugah nyan kan takeureuléng, tatuntut ata Nabi peugah nyan. Meunurot takdir keudeh geutanyoe. Hana pat desya. Ka keulam takdir nyan. Ladôm meureumpok rot sama-sama Aceh. Igat nyan geumseulaweuet ngon geumeulagu. I ureuëng jih keunong baca Quran. Bak dakwah. Ya. I ureuëng jih geuh nyan qariah, baca Quran. I ureuëng nyoe, yum seulaweuet, yum lagu. Meuqari ngon qariah nyan keumpok. Ka keuh. Hai takdir sabab jih nyan. Nikah. Na 2 thon lé nyang ka meunteng-meunteng. Hai, takdir lom sit nyan. Takdir ngon nyan, nyan takdir meunteng-meunteng. Hana pat plueng jih pada takdir. Siblah nyan, ikhtiar geutanyoe nyan yoh gohlom trok bak takdir. Nyoe ka takdir A, nyan ikhtiar geutanyoe meunuju A. Nah. Na takdir Abi yang berubah dengan tapubuet sesuatu? Gimana? Na takdir yang berubah dengan tapubuet sesuatu? Hana. Atra nyang berubah nyan, nyan takdir cit. Kan? Nanti dia teungoh tapubuet A, dudoe ka berubah keu B. Nyan B nyan peue perubahan daripada takdir A kan? Cit B nyan takdir lom deh. Hana glah-glah daripada takdir nyang meutalo-talo, meutalo-talo. Plueng daripada takdir, takdir cit. Geude-geude dia untuk plueng. Ha. Geu ureuëng hai lé kuduek ini Aceh karu sabe. Dudoe karu plueng u Kuala Simpang. Ha. Nyan dari Aceh plueng di Kuala Simpang nyan takdir cit. Ha. Plueng daripada takdir, takdir cit. Peue atra nyang ka takdir lé Allah Taala geutanyoe hana nyang salah. Ya? Peue atra nyang teujadi bak geutanyoe nyan kon karena sesuatu kesalahan, tetapi nyan adalah sebuah takdir. Até ka takdir meunan kiban, peurintah geutanyoe sikapi takdir. Nah, dengan ilmu dan iman. Kiban? Hai, nahnu nahkumu bidh-dhawahir. Kan? Ya. Tanyoe tahuköm kon atra nyang dilahé, peutama meunoe tailée bak dayah. Jadi ka jak u dayah-dayah teuh. Ya, na beuet inan, na beuet. Seucara lahé meunyoe inan beuet, beuet watée siuroe seumalam. Ya, meukeue jih sulet that nyang pat teupeu kan. Ya, kadang jih sabe-sabe sakét. Nyoe kon sakét, halangan tu. Tinggai beuet na rumpok ék. Nyan ka hai tapike kan. Ya. Jadi seucara lahé takalon agama, itu'oh jaga agama bak droe. Item peutimang agama, ka agama. Qada dan qadar na beda. Qada garis miring qadar. Qada dan qadar. Qada garis miring qadar. Muradif, ya. Qada, qadar. Beriman kepada qada dan qadar, ya. Qadarnya maksud jih takdir. Nyoe qadar, meunyoe qadarun nyan makna jih kon ukuran. Nyoe qadar makna takdir. Qada, keputusan. Hukum. Ya. Itu je hukum, hukum Allah, keputusan Allah, takdir Allah. Saban nyang qada dan qadar. Sehingga tem putra keu qada geuteurimong. Rida geutanyoe terhadap qada. Meunyoe qada nyan takdir geutanyoe sesuatu nyang hana gét, geuyue rida terhadap qada, geuyue benci terhadap maqdi yang diqadakan. Takdir Allah geuyue rela. Yang ditakdirkan geuyue benci. Contoh, terjadi kejahatan bak geutanyoe. Ka terjadi pencurian bak geutanyoe. Ya, kan? Ka teuceumeucue. Nyan ceumeucue maqdi yang ditakdirkan. Iradah Allah bak geutanyoe terjadi ceumeucue, nyan qada. Takdir. Jadi, terhadap iradah Allah Taala, ya, qada atau takdir nyan geutanyoe wajéb rela. Terhadap maqdi yang diqadakan, yang ditakdirkan, kejahatan yang ditakdirkan, geuyue benci. Meunyoe nyang takdir nyan kebaikan, geuyue rela terhadap qada, iradah Allah, geuyue rela terhadap maqdi yang diqadakan, yang ditakdirkan, dan geuyue peulahé asar, geuyue peulahé beukasan. Lhèe macam. Rela terhadap takdir, rela terhadap apa yang ditakdirkan, dan menampakkan beukasan daripada apa yang ditakdirkan. Nyan meunan. Meusti jih Allah Taala takdir geutanyoe meuraseuki. Nyan beukasan raseuki nyan lahé. Nabi pernah neutegur ureueng geupakèk bajèe bukah. Na sahabat nyang pakèk bajèe bukah. Neupeugah Nabi, ha, nyoe basa geutanyoe, hanjeuet meunan, payah peuleumah beukasan nikmat. Nah, beukasan nikmat nyan beuna. Berarti rasuk bajèe bukah, pike gob teuh hana teupuna geutanyoe. Nah, meunan. Kon cit khuyala, bangga-bangga. Kon cit, kon tafakhur. Nah. Nyang meunan ni. Kiban? Hana. Jilamé, pertanyaan, jilamé na teumasok raseuki madmun, raseuki nyang ditanggongkan? Jawaban jih hana. Raseuki madmun asoe pruet. Raseuki madmun asoe pruet geutanyoe untuk peukong keuieng seucara adat untuk peutheun nyawöng lam tuboh. Nyan dubna madmun, isungkét babah ipasoe lé gob. Nyan meunan. Nyan tok. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak daripada tiap-tiap yang melata-lata di ateueh permukaan bumoe nyoe, melainkan raseuki jih di ateueh Allah. Nyan putra, nyan madmun. Raseuki madmun, asoe pruet. Seucara adat untuk peutheun nyawöng. 3 uroe 3 malam tidak makan, tidak minum, nyoe manusia mantong biasa. Bahkan jeuet keu ubat. Ha, 3 uroe 3 malam hana makan, hana minum, nyan mantong biasa. Nyan i ateueh nyan, meunyoe ka meularat teuh, nyan trok ureueng ipasoe makanan lam babah geutanyoe. Meunyoe mantong tateupeue uet. Meunyoe hana lé tateupeue uet, rot silang ipasoe. Lagèe ureueng ka ipeuam-peuam makanan rot silang keunan, hana geuteupeue uet lé. Jatah geuh nyan mantong. Ipeutamong rot silang. Nyoe ka abéh jatah, rot babah han itamong, rot silang han itamong lé. Nah. Nyang ka abéh tadi. Ka abéh rezeki. Ka, selanjutnya. Ai, kan onan mantong pertanyaan nak nyoe. Jeulamé peue mazmun, peue hana. Hana. Ha, lheueh nyan peue lom? Ha? Nyan itamong lam maksum tu. Nyan mamluk nyan atra nyang ka tamiliki, ya. Termasuk mau'ud tu kadang. Rezeki mau'ud yang dijanjikan. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan rezeki peue? Rezeki mau'ud, rezeki yang dijanjikan. Ya, dengan sebab takwa. Hana tupat trok. Ya. Ladôm kon keu rezeki, tapi akhé rezeki. Ya. Geucok geujok ibu geutanyoe. Nyoe pat 15 manyam nyoe, teuseurah, terima, nyoe kujok ju. Entah tagak nyan, nggak? Jok geutanyoe. Mangka hana kon keu rezeki geutanyoe, ya. Hai saban cit, kan? Nah, nyoe teuseurah terima, teuhôi lé protokol nyang untuk seurah terima, ha. Ha, kujok nyoe. Tadroe keudroe. Kan? Ya, mau'ud tian itamong keunan. Maksum nyan atra jatah. Ka dari sejumlah rezeki geutanyoe, terbagi-bagi katanya. Sejumlah rezeki yang ditakdirkan Allah Taala, ya. Na macam-macam nyan. Na madmun, na rezeki mau'ud, na maksum, na mamluk. Dari jih keunoe mandum. Jadi, meunyoe nyan rezeki mau'ud nyan kon atra usaha. Nyan keu rezeki geutanyoe han trok. Karena nyan rezeki geutanyoe trok, tapi trok jih kon ngon atra usaha. Min haitsu la yahtasib. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ya. Gara-gara takwa. Bak alim-alim meutuléh, wi doa bisa merubah takdir. Gimana? Doa bisa merubah takdir. Peue dalil jih, peue, peue? Ibarat bak kita alim-alim. Hanya dah tanggungan ibarat-ibarat lain dah. Ya? Doa bisa merubah takdir, maksud jih peue? Ya, Allah Taala akan takdir jih keu geutanyoe. Geutanyoe roh tameudoa jih. Ya. Ya? Geutakdir A geutanyoe. Geutanyoe roh tameudoa A. Meudoa A nyan takdir cit lom. Geutakdir geutanyoe untuk meudoa bak Allah. Nyang tadoakan nyan A. A jih ka lheueh takdir cit. Nah, nah. Tinggai meunyoe lam kitab, ya, meunyoe kon atra nyang ka geutakdirkan keu geutanyoe, nyan adak dalam waktu mustajabah tidak ada. Faedah geutanyoe meudoa peue teuma? Neugantoe laén lé Allah. Neujok laén teungoh watée uroe akhirat. Atra nyang tameudoa lé geutanyoe hana takdir inoe lam donya. Doa geutanyoe neuijabah lé Allah. Peue teuma makna neuijabah? Uroe akhirat teungoh neubi. Nah, deungon tanyong, "Keu na ureuëng nyan gata, keu na lôn peurintah meudoa bak gata?" "Na, ya Allah." "Dan ka lheueh lôn meudoa bak droeneuh, ya Allah." Nyoe doa-doa gata nyang hana lôn jok watée lam donya ureuëng nyan. Keu na tameudoa bak lôn ureuëng pulan-pulan na, nyoe hana atra hana lôn jok lam donya ureuëng nyan, nyoe pat ureuëng nyan. Barô kheun lé ureuëng, "Di meudeh ureuëng nyan, meusaboh bék teurimong idéh, ya Allah." Nah, kan? Até ka trok udeh pih baru kheun na. Até uroe nyoe meusigoe hana teurimong. Nyan pakon neujok keudeh. Atra inoe lam donya nyoe hana meutuléh. Jadi, lheueh selesai takdir, nyoe lam hadis peue kheun jafal kalam, rufi'al kalam, kan? Ya, keringlah kalam, pena. Rufi'al kalam, diangkatkan pena. Sudah selesai mandum. Lam 120 uroe dalam kandungan mak deungon teh. Berarti habis ikhtiar nyan ho nyang takdir keunan harus usaha. Karena geutanyoe ureuëng awam, peureulée keupada usaha, peureulée keupada ikhtiar. Kemudian ikhtiar geutanyoe nyan berjalan berujung kepada takdir. Digiring geutanyoe, meunyoe tapeugah bahasa kasa, geutanyoe digiring kepada takdir. Puteran takdir geutanyoe lé Allah Taala, nyan keunan neugiring geutanyoe lé Allah, keunan jak. Jadi, meunyoe nyan taingat, adak susah han tré. Ya? Adak susah-susah teuh han tré. Han roh kujak droe. Kan cukup meulah. Cukup brat ipakat jak. Uroe-uroe malai pakat jak. Han roh kujak. Seandai jih kujak, lôn ka lagée jih. Meulah that nyang meunan. Watée ingat-ingat meunan kan? Ya. Kita ingat ju. Itanyoe sik ka teugeudi meunoe baru. Ha, kan? Teugeudi Allah hana roh teujak. Ya, nyang meunan. Ka gadoh. Man meunoe wéh weueh, wéh weueh sabe dah. Payah taparan-paran nyan raya. Hai dumpeue, eh? Menerima takdir, rida terhadap takdir, kan termasuk akhlak dia. Yang namanya akhlak harus dengan takhalluf. Takalluf, memberatkan diri untuk berakhlak dan akhlak yang baik. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu